Hai. Pakai aphai. Hasei mute na. Pakai aphai. Ahile. Tun, kei dingin tiu te na. Pakai aphai. Kei dingin. Pakai aphai. Kei dingin. Okay, patan te, tau tau te. Kipa umin tuni lha hi, Pathen hin. I program u hi ipi ham, phatthei aboh e ti kahetna khat hi. Tuni lha in, kasei kigot, chule Bible chang kadei lhenna lai toh kitoh in, Amos bung 8 sungin sim chu koi ta hoi na. Chujong chu, kalungthim a kagel gel hung kisei doh. Chule special number hin sanu jong chun, tuni lha topic toh kitoh chan khat ahin sahdoh chu kit chu. Hichun eiho hi ilhahsam lheh vang u hin Pathen hin eilungset u. Pathen hin i program gon ho hi aum, phatthei eiboh pi uve, eiumpi uve ti hi, kichen tah in kalungthim a, hetna khat. Chuteng le, phohdoh nomna khat kanei a chu kahin seidoh ahi. Amen. Chule, i program u ahin, first, second sunga ini jaosah lou sharing kiti khat aumin na. Hiche sharing kiti pa hi, themkhat ibol ding dan u, kadei dan highlight kaga bol nom chu. Hapta sunga Pathen in phatthei ibohna ho. Na, idammo uva, tua sese nan sei ho tabang chu na. Pathen phatthei bohna ahi nei. Hia chu hitabang ho chu sharing nei khom u hite. Ahi chu testimony kiti khu, hiche khu hi chu. Pathen in jong angainom hi. Pathen in eiumpi nau, Pathen in phatthei eibohna pa ho. Seidoh na. Sakhi peh kiti hi Pathen in adei. Hia chu Pathen vahchoi la a jong khu, lhandam pun, nachonna thuphon angainom ati chu. Hia nitin hin khu ikimanchah nauva Pathen in eiumpina ho le Pathen a dinga ga isodohna ho thu ho iseidoh uva miho masanga sakhi ipeh ding pau hi na Pathen in adei. Hia chu sermon ngai tahtah ahilou le, ipi ham, vet nom nom ipi ipi kibol sanga chu Pathen in adei chu eiho a kona ajah nom chu chu khu hi chu. Ichonnau, i testimony thusim ho, iseidoh uva, da eiho kikah sharing ibol ding pau hi Pathen in adei khat ahi. Hiche toh kilhon chun kin sharing khat kanei nom hi. Monday masa chun, Bible study a kache, Foundation School a. Hiche a pastor pan asei chu, taona khomna khat kanei u. Natahsa chunga nanatna adamlou lailai chu kitham uvin lang, taona kinei uvin, ati chu. Hitabanga chu kei jong, hilai le chin bathroom kasem laiya khu cheh kadop le kakhih lhah nung lang, retaining wall a khu na, kakhih lhah chu kalhona la, kakhup hilang pa hi kata. Tu geiya hi na hi. Hiche ni lha a, Bible study ni a, taona kakiman uva, kakhup ana lai ta hi kakijon a, taona kanei, kakitao. Tua hi, a ol a ol e. Ahi chu jan ka imutna a jong chu, ka imut thei ji lou chu. Hitia ka dop lele thei lou, ka keng, ka vei lang pa hi na. Hichun tun vang nom sel in jan teng jong le ka imu in. Hichun Pathen in ka taona chu phatthei aboh a, hiche ka khup natna chu. Ka thagui ham, ipi ham ka kita kha, aphalou khat um ahi. Hichu Pathen in adamsah jeh a. Jeh in Pathen ka thangvah in. Amen. Hichu tuni lha no ang sunga jong ka seidoh nom ahi. Hitabang ho, Pathen a kona testimony seidoh thei, kitilkhouna thei thu ho inei teng uleh sharing nei khom u hite. Tia chu hiche chu program a hung kiheng lou ahi. Tuni lha hi chomcha na Bible study tabanga i seikhom diuva kadei chu. Kum eiho hi Christian Centenary i man u ahitan. Chongthu, keiho hi Chongthu Association a um kai, kana um u. Tua vang hi Moreh langa panin jong kamin jong kakilah doh ta. Hoilai houbunga kaum ding ham jong kahe naipon. Hichea kaumna uva chun Centenary kum 100 lhinna kamang ta. Hiche masang chun tua eiho Tuibong a jong Centenary gate khat akitah in na. Christian hinkho hi kum 100 ta chu. Akhutia ahile, tuni lha hi pengthah. Ipi a hi pengthah ngai ham na. Ipi a hi pengthah ham ti thu hi chomcha i seikhom diuva kadei lhen ahin. Hichena ding chun, Gospel John bung 3 chang 1 na panin hin sim lhang kate, hin sim ing kate. Pharisee ho lah a mi amin Nicodemus atiu, Juda vaipo khat aumin. Ama chu janin Jesu henga ahungin ajah a, Rabbi, Pathen a kona hung houhil khat nahi ti keihon kaheuve. Ajeh chu Pathen toh kivop louvan melchihna kidang nabol chengse hi koiman abol theipoi, ati. Jesun adonbut in ajah a, Tahbeh a kaseipeh nahi, koi hijongle chunga kona thahpen kit lou chu koiman Pathen gam amu theipoi, ati. Chang 4 na chun Nicodemus chun ajah a, Mi ateh tengle iti pengthah thei ding ham? Ani veina a anu oi sunga lutna peng kit thei em? ati. Jesun adonbut in, Tahbeh a kaseipeh nahi, mi koi hijongle tuia le lhagao a apen loule Pathen gam alut theipoi. Hichan chu sim ute. Pathen in ibonchauva lungthim a athah in phatthei boh peh u hen lang. Taona chomcha la nei ute. Pakai, keiho phatna le keiho hatna jal hilouvin, nangma lungsetna jal in tuni lha jong hiche kasopiteu Ukai le Vava in muna aleitol uva hi Selbuhjang Worship Service tia program kahin neinau athum vei channa damsel a nahin puilhung uva, tuni lha jong nathua chan neikhom thei ta dinga nangin hinkho damna neipeh jeh uvin, amasapen in nakoma kipa thu kaseiyin, namin loupi kahin thangvah in ahi. Amen. Lungset tah in Pakai, nathu kasimdohna mun u kalungthim cheh uva nangin athah in phatthei neiboh peh uvin lang, tahsa le lhagao va hiche nathu a kona hi nangma hetbena le chutengle lungthim kisemthahna kanei theina diuvin, nalungsetna in neiumpi uvin tia Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Pengthah kiti hi, iga seinom u chu, ipi jeh a hi pengthah kiti hi um khoh khoh a, ipi a chu thahpen chu ngai khoh khoh ham na, ti chu ga gelkhom u hite. Kadoh nom chu, kaginchat domdom kadoh ding le ve. Khat, amasapen in ahenpen pa, heo. Ipi jeh a hi pengthah ngai am? Na, tomun in sei ta heo kho lou pu chu. Athupi pen chu. Pa Pathen mi ngailutna. Van khopi a ama koma eiho jong cha le mou a eihung kounau cross a hung khetbehna chu eiho jong achate ihinau van khopi a ilhun theina diu le ama koma ilut theina diu a. Hiche chu Pathen in eingailutnau sangpen chu ahi. Ti chu kaga phon nom chompen. Pathen in eingailut nau sangte na. Ja soh kei u chu na. Answer chu kati e. Imelchih soh kei diu kin, abon chikei a chu, aman hiti nasei in, aman hiti nasei in, ti chu kan melchih jou lou ding na. Question chu ipi ti de lai chu ka chu. Question chu, ipi a chu ipengthah u ham. Ipi a chu pengthah khoh khoh ngai am, ti chu. Abei abei na. Nang sei ro le. Alo, mo sei jing ta. Pengthah kiti chu kei gel dan in Pathen in achate Eden chonset a kona chonsesa ihiuvin. Hijeh a chu ama kom ilhun thei kit na diuva chu ama lam ibel uva ipengthah u chu ngaicha ahi ti chu kei gel dan ahi. Pathen kom lhun theina dinga chu na, pengthah ngai ahi ti chu ama thusei dan chu na. Hello, hama. Nang sei ro chu. Hinge, kei gel dan a tua Lilin sei tabang a chu na. Mi jouse hi Eden chonsetna thigam ihi tah jeh uva chu, tia chu pengthah ngai ahi, ti dan kahi ta. Nge na. Melchih soh kei vo sei chu. Min chong na sei ta. Sei tung o. Ipi a chu ipengthah u ham na. Ipi a chu pengthah khoh khoh ngai ham. Sei ta. Kei jong tua, ka u te nin sei dan tabang a chu ka gel. Ai le le le, kei kei nang. Ipi a chu ipengthah khoh khoh ngai ham. Pathen cha ihi ikihet nau. Pathen cha ihi ikihet nau. Achom jep e na. Ai le, sei nang la. Kei gel dan a chu bailam tah a gasei thei ding a chu vangam kei Pathen kom lhun theina ding ahi. Ama chu, ama chu. Ken u hing ichan theina diuva chu pengthah ahi. Pengthah. Sochanna dinga pengthah u ahi e. Na nung langa hotel manager nu chu sei sa o. Answer chu dih soh kei chu na. Ken kasei kalunggel a chule Pathen hou chate hi pengthah ngai in, Pathen hou hi jeh uva chu ipengthah uva le vangam a sochatna diuva pengthah ding ahi tina ahi. Sermon tabang tai men se lam. Inu oi sunga pat na chonsesa ihi jeh uva Pathen toh kinai, i umkhom theina diuva. Pathen achate ihi theina diuva chu ipengthah kit u ngai ahi. Thingmoi gup la. Thingmoi nang sei la. Kei gel dan in ithi nung teng le Pathen toh ichen khom theina dinga ithah pen ngai ahi. Kei gel dan chu ahile, Pathen in Calvary Cross a thisan le alonga eilhat uva, ngaidam sa ihiuvin. Hijongle acha ihi theina diuva chu ikisih uva, Pathen ang ibel uva ahile, Pathen kom ilhun theinau, ikiguijopnau lampi ahi tia ka gel ahi. Kei gel dan hile, huhhing ngai umna diuva. Kei chu kan sia, ya chu bong noi lho thei de ngan ti lam ka ti le. Ni si tak se. Acha ihi jeh uva chu Pathen in ama athen banga kei, eiho jong ithen uva. Chule, ama kom lhun theina diuva chu hiche pengthahna chu na, ama toh, acha dihsel ahi jeh uva chu, hichu pengthah chu apoimo e ti chu kasei nom e. Pathen kom lhun theina dinga chu pengthah ngai ahi. Adih mong mong da dia, an sei ti ma chu. Ja cha lou hial in sei heng to. Tuia le lhagao a na pengthah lou le vangam na lut lou diu ahi ati chu chu. Bible chang an ku na. Kim nang la. Pathen cha ihinau photchetna dinga chu pengthah apoimo e na. Ahile, U Kai nang la. Hiti chun mo sei tu. Ha? Mo sei tu ta. I pengthah lou va ahile, vangam ilut thei lou ding. Chu chu jeng. Len nang la. Ka Christian khat ihi le chu, Eden hon a kipat chonse sa ihi jeh uva na. Ka Jesu ho kel a hung thi a kati ho chonse ding a na. Chu pengthah ati phat le, ama tahsan, kei khel in athin, kei chonse in athin na, athou doh kit tai ti pa. Hiche chu pengthah kiti hi na tahsan jouse chu. Chu, ama tahsan jouse chu, vangam kai theina dinga na. Pakai Jesu chu hung thi hen. Mamang la ma. Jut lang ho, thakhel in sei u. Ken a kale lang in sei le. Meidil i lut louna diu va chu i pengthah. Yeah.